Swi tiva ku na n'wina maxaka loyi a vulavulaka na ntirho xiviri wa nwa Mchangani ka Gaza. Mina u nghena lwandle huma ntundu ndzela dipfuni n'wana vitana mayini Marachonado. Phinde hi vuya futhi gemeni. Mu swi tiva ku maxaka Mr Bow a kwatile malembe ma nga ndlula mu swi tiva ku Mr Bow a wa ha ku heta ku khomeliwa rhaku la nsati wa yena hi DJ Msocho. La DJ Msocho a nga heta a khoma a rhaku la a nga nghena palko a khoma rhaku la lokona loyi la lokona la liloka a kha a gama ma internet DJ Msocho a famba a khuluma a tibuma ku a rhaku la liloka li tiyile. Wa vona leswi endla ku Mr Bow a baleka loko Maria Diluri hi ximhaka xo kahle kahle a rhaku la liloka li tiyile. Mu swi tiva ka mhaka leyi khulumisile Mr Bow ku humelela swa ku Mr Bow a nga ha twani na lokona a nga ha twani na lokona loyi ni DJ Msocho a nga ha phendulani. Mu swi tiva ka vanhu va nga ti vutisa ku King Natura why u khuluma hi mhaka leyi. Hi khuluma hi mhaka leyi ku swi tiva swa kahle Mr Bow i figura pública Liloko i figura pública loko DJ Msocho i figura pública hi ta khuluma hi vona loko va lava para hi nga khulumi hi vona ku lava ku va tshika ku va mafigura pública va hanya vutomi la private para za hi nga khuluma hi vona. Mu swi tiva ku na n'wina Mr Bow nyamuntlha a ta kombisa swa kahle kahle se wa swi vona swa ku DJ Msocho wa delela a nghena a tsala marito man'wanyana a fika a tsala marito lawa. DJ Msochwa xi twa hi ndleve yin'we straight o vídeo que vi hoje a dizer ao boss Filimão Mun'wambi para comprar o boss T ha nada pa xa delela lexi mani yo. Gás é terra para os fortes, se você é fofinho pode trocar de província hey. Mi vona ku laha marito a nga tsala wona loko na Mr Bow a va swo kahle kahle loko na loyi a video la nga li vona na DJ Msocho byela boss Filimani swa ku loko na loyi Bruce Filimani ku lava xavela DJ boss chapati swo karhi karhi wa vona lava swa ku DJ Msocho ka video la kumeke na delele ngopfu mu swi tiva ku DJ Msocho i munhu loyi a delelaka vanhu vo tala wa vona DJ Msocho na yena a fika commentara leyi a bala swa ku Heyi scene yo karhala hi ku chaviseliwa hi boss Chapata. Thanks King. Mu twa ku DJ na a vula swo kahle kahle a karhele ku xaviseriwa hi boss Chapata. Ma swi vona a ba tlhela a bonga loko loyi a bonga Mr Bow hi ku vona swo kahle kahle a va swo kahle mhaka ya vona leyi a va na yona kahle kahle va khulumisana va vanganana vangana hi ku vona kahle kahle Mr hi ku vona ka mina ene ni ku vona ni ku va ni swi tivisaka swona ni vona nge DJ Msocho leswi a nga swi endla swa ku a khoma rhaku la liloka hambi swa swi swa ku riloka i ka ntirho ri kanjhani mara liloka leswi a nga nsati wa munhu kahle kahle ku lava a n'wi respect-a a khoma rhaku la yena swi kombisa swo kahle kahle a delile ngopfu DJ Msocho hi ndlela leyi ni vonaka hi yona mina wa vona hi ndlela ni vonaka hi yona ni nga vona swo kahle kahle hi ndlela leyi nga kurisiwa yona hi ndlela nga kurisiwa yona mu swi vonaka na n'wina swi va swo kahle kahle DJ Msocha na loko na Mr Bow lava swo kahle kahle va ta tlhela va vuyela ka ximilana xa boho mu swi tivaka hi ku Mr Bow a kwatile loko loko kona loyi DJ Msocha a kha a khome a rhakula liloka xipetako lexi a va vitaniwa ka xona Africa do Sul va ta tlanga kona ka tiko leliyana va vitaniwa Filimani Mungwambo mu swi tiva ku na maxaka ka nkarhi wa sweswi na yena DJ Msocha a tlhela a post a khuluma a mhaka leyi a bonga swo kahle kahle a mhaka leyi wa bonga swo kahle kahle loko na loyi Mr Bow a endla mhaka leyi ku fana ni leyi ene boss Chapata ku lava a swi tiva swo kahle kahle loko na loyi DJ wa tova mu swi tiva ku na n'wina i mhaka leyi lavaka ka va influence do swo kahle kahle va swi kota kahle kahle va rivalelana maxaka i mhaka leyi lavanaka kahle kahle va swi kota kahle va rivalelana loko va nga rivalelana mhaka leyi kahle kahle yi endla swa ku va pfala more opportunity swa ku va endla mali hi ku vanhu lava vanhu lava se va nga na mavito maxaka DJ a na vito loko Mr Bow a na vito va nga ze se va kwatelela mhaka leyi mara ku vona ka mina kahle kahle a fane a na lunghelo swa ku loko na loyi loko na a na direto Mr Bow swa ku a kwata swa ku loko Mr loko na loyi wena DJ u thinti a rhaku la nsati wa mina a na direto la ku kwata mhaka leyi wa vona manje mi swi tivaka a nchumu swa ndlula wa ku leswi va pfalela swo kahle kahle va endla business va endla timali ku a minchumu ya beef a beef a ni nghenisi mali wa vona a beef a ni nghenisi mali mi ta tshama mu ri broke mu nga na nchumu mu zondana mu fanela munghana mu fanela swa ku leswi ama opportunidade mu nga na mali mu nga vitaniwa swipetana mu nga hlangani kahle kahle a mi twani mu swi vona swipeteko swi nyiki vanhu vo tala ku fana ni va Rivala Boy a va tlanga swipeteko swin'wanyana hikuva a va twani va ximanimani a mali yo a yi ngheni nkarhi wolowo wa vona a mali a yi ngheni ene a mali maxaka u swi tivaka swa ku a mali a yi tali hambi wo swi swa ku mali u na yona mara a mali a yi tali loko u tirhisa opportunidade leyi u nga ta li kuma swa ku kahle kahle u swi kota kahle kahle u va na xin'wana nchumu maxaka hinkwayo opportunidade hinkwayo vanhu ku lava ka tirhisa opportunidade hinkwayo la kuma bara a nghenisa mali a swi lava kahle kahle za u khoma foxolo but u endla mali loko kahle kahle u va na vanghani lava kahle kahle va nga na vanghani lava va nga ka ti-position ta boho u kuma na wona u na ma-opportunity ya boho ya ku u va na mali wa vona mu swi tivaka maxaka mo ku vona ku Mr Bow na yena munhu loyi a nga munhu loyi a nga ka position ya boho a nga na vanhu lava a nga va ni vanhu lava a vanghani va ya va na mali Mr Bow na tshemba ka level a nga ka yona a nga tlanga ni munhu a nga Jonado wa vona. DJ na yena ma swi tiva DJ xa tikhulumela xo xi huma entirhweni xi ku mina ni tlangi ni munhu wa Jonadi loko li buroka u nge tlangi u nge munghani wa mina swi lava u na mali wa vona i minchumu leyi balaka na nayo vutomi leswi lava swo vanhu lava va tivanaka ni vanhu lava nga na mali manjhe i vanhu lava faneleke kahle kahle va tshika timhaka leti ta kahle kahle va busy va focus ku endla va business va hlanganisa mali mi swi tivaka maxaka lexi hi nga a vutomi li tani maxaka ku endla mali u hlayisa family ya wena u tshama u va happy hikuva swi tiva swa ku mali i ku endla swa kahle kahle u suka etindhawini leti kahle kahle u nga ti laveki u nga tshami na vanhu lava u nga va rhandzeki u tshama ni vanhu lava u va rhandzaka ku loko na mali wa khetha swa ku la ku na tshama kwini a loko na mali a wu kumeki ndhawini na wina laha u kumeka u kona wa ri tiva swa ku ni kumeka laha hi ku na swi tiva swa ku fana ni la loko vanhu van'wana loko va nga na mali va kumeka ndhawini magama va nga swi tivi swa ku va kumbe ku va kumeka lahaya loko a va na mali va fika va vekiwa vanhu van'wanyana hi ku a ku va conado ku va broke ku va endla swo kahle kahle va kumeka noma hi kwihi va tshama na va mani na mani manjhe loko u na mali u na xa wena maxaka u ti endla swo kahle kahle u nga tshami mani na mani u tshama ni vanhu lava u va rhandzaka loko u nga va rhandzeki u suka na vona hambi wa na mali ya ku fika kwini munhu loko mu vona swo ku vhela munhu loyi i munghana wa swi tiva swa ku na wa swi kota ku tinyimela a wu nge swi koti a ku u bejara a rhakula yena u khisa a ass ya yena hi mhaka ku swo kahle kahle u lava dinero u swi tivaka maxaka u nga swi tivi va nga swi endla swi endla wena na mun'wanyana hi ta tlhela mi vona futhi ka video tano.